Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding hi na phatchompi diu ahi na. Ipi ham tile tuna topic ding chu hile, example a kei hin dongma sagi lang kakop me na. Chuchu khatnu toh lim kakilah hon, ahilouleh khat, abonchauva toh lim kakilah hon amun chom cheh a, eikou va kache hi, example a. Chuche chu lim khat kakilahpi nu chu, ama chun Facebook a na upload ding, itile mi jouse het dinga na upload ding ahin ti ahile. Tichu iti bol diu ham, tichu kahin sei ding ahi na. Khat hon chun ahin mu tei ding, ahin mu le objection hung um thei na. Te khatnu chun ikoi louva le, khatnu an chu lunghang thei na. Tabang situation a chu ipi bol ding ham. Chu kahin sei ding. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin. Kakipah in ka video ho nahin vetpeh jiuva. Abul a kona jona gei nahin vetpeh jiuvin kipa thu kahin sei ahi na. Tena ka channel a hi athah nahile lungset in nahin subscribe peh in lang. Alui nahile like nahin bolpeh dingin naheng uva kahin thum ahi. Ok, direct point in cheu tin. Iti Facebook a khu mi ki hide ding ham na. Mi khat mu dinga na lim chu mi khat mu dinga na ga hide na, mi khat dinga chu na ga musah, iti na bol ding ham ti chu kahin sei ding. Abul a kona jona gei in nahin vetpeh diuvin kahin thum e. Chuche thil khat ga sei nom be chu, browser, Facebook browser ho a kibol thei ahi na kibol chu. Ahivanga hi ken browser kaman lou hi. Browser iman a le, apps browser ho ti ho iman a le, i phone hi MB aneh in, tena phone nong hi tham slow ji e na. Tena khat chu ga het be diu chu le, apps a iman teng le chun risk um ahi, tiang, se nom ji ahi na, Facebook ho hi suspended nom ji ahi. Hijeh chun ken Google la bou ka account password ho abona ka by heart tho a, chuche ka vet tho ji ahi. Apps kaman lou ahi na. Hijeh chun amasapen a hoiya che diu ham tile Google a che diu. Google a hi ask anything tia search na hi iche diu, ipi meh diu ham tile Facebook login imeh diu na, imeh chai teng le na Facebook chu hung kihong thei, chuche hi um banga hi hung kihong ding. Ahung kihon teng le hoiya che diu ham tile achung langa, achunga chuche kahin arrow kahin pe hin line kipe thum hi, like click diu. Click chai teng le na profile um in tin, COVID-19 ipi message group, marketing, friend ti ho abona um in tin, chu ho hi abona ignore bol diu. Hoiya che diu ham tile Bonga Jote chuche hi kei profile na chuche hi lut diu. Ilut chai teng le interface hung dot ahi. Na min ho hung dot in tin, na nickname ho hung dot in tin, na profile edit abona hung tin, hoiya na um ham, hoiya na kai ham abona hung um in tin. Chuche hoiya che diu ham tile hoi mi cha che lou diu. Anoi lang itol suh diu ahi na. Anoi lang itol suh diu. Anoi lang itol suh teng leu, ti tabanga hung um tin. Anoi lang natol suh be ding, na lim hoi pen na chu ham na. Hoi pen chu na upload ham. Ahilou hoi pen a chu na koi nom ham na, mi mu thei a, ahilou mi khat mu thei a, ahilou mi dang mu lou thei a na. Joh a kasei banga example a. Ka lim tua kei lim hi dongma sagi lah a chu mi khat in aga mu thei ding, te adang ho chun mu thei lou ding na. Te friends dang ho chun amu thei tho ding, ahivang chu amaho mi gup chun amu thei lou ding. Mi khat lele chun a photo nei nu ham, ka kikappi nu ham bou chun amu thei ding. Tin le, khat langa kin a chu ama jong chu a next photo hi tin le, ama khat a second na nu ham toh na kilah hon jong chu, tia chu na bol thei ahi na. Example a, tua amasapen a nu hi ka koi doh a, khat na, tia chu ka add thei lim dang a na. Tabang chu iti bol ding ham, chu kahin vetsah ding. Tia lim example a na select tan, chi hin. Chuche akom lele a three dot um a khu na lut ding. Na lut chai teng le tia interface hung um ding na. Turn off notification for this post, save post, share, take photo, change audience, custom, edit photo, move to archive, move to trash, and copy link kiti. Chuche hoiya che diu ham tile change audience kiti na, chuche hi che diu. Chuche hi khat ga het le privacy tai na che, YouTube ho a privacy bol tabang khu hin. Chuche hoi pen a che diu ham tile, chuche hi thil tamtah um in, public um in, friend um in, friend except um in, friend um in, specially friend um in, only me um in na. Na deidei na kikoi lou ding ahi chuche hi. Na koi a le mi jousen mu thei hilou, koimachan mu lou ding na, tabang chu. Chuche hoiya che diu ham, friend accept ma hi lut diu. I lut chai teng le tia hi interface hung um ding na. Na friends ho jouse chu amin hung um in tin. Example a, achung langa hin hol, list jong na hol thei na, koi pen chu na musah lou ding ham. Tua kasei banga dongma tamtah lah a chu number 1 pa chu lim na upload na hile, number 2 ho, 3 ho, 4 ho, 5, 6, 7 lang ho amin chu na hol ding na. Na hol ding, na hol teng hung doh ding ahi. Khat na tick jou teng le, khat na hol be thei na, che hol ding dan, date a na hol thei. Khatvei na tick chu, na tick hi jeng. Na ladoh kit thei na, next teng le chun. Photo le le a bou ti um din, photo dang ho a chu um kit lou ding chong chu ga het tha. Ten cha example a ken cha thum hi ka mo select jeng na, cha thum hi ka select nga le, ka select jou teng save ka meh a le, laiya chu thum hin amu lou ding na, chu ka lim post chu amu lou ding. Ama adang sese, friends ho sese chun amu kit ding. Cha chu aphatna chu ahet lou diu hin na. Ahet lou diu hin. Ahivanga, na kipost pi nu chu mu dinga na bol hi jeh a chu, chia na bol ding, adang ho na musah lou ding na. Tabang chu adang dang bol thei na, lim dang dang na bol thei. Ahivang cha khat ka sei nom be chu hile. Chu hi bol in kati hi poi na, bol teitei in kati hi poi. Joten na hung kimat doh kha leu chun na boi diu hen. Chi ka hin siam ma hin kong ka gel ka nui jong aja in hi ma chu. Kei hin education purpose na ka siam ka hi jeh a chun, nanghon apha langa na hin man a le na phatchompi diu hen. Ahi ma ti a chu kijou lhep langa na hin bol uva le na relation chu se thei ahi ti hi ka ga hetsah be ahi. Ka kipah in bula kona ka video na hin vetpi chun kipa thu ka hin chen chu hin te. Kipa.